Ih zanc naaiv yie buonv huaav 30 yotv, buonv huaav norm biouv wuov mangc gaax. Ih zanc naaiv buonv dongh naaiv loz juang-zinx baengx, naaiv dongh loz wuov baengx wuov oc. Ninh mbuox dongh naaiv, dongh ih zanc naaiv ninh mbuox dongh naaiv, naaiv hnangv nor. Liuz yie buonv huaav seix mangc gaax zuqc mv zuqc naaiv, lauh deix mv duqv buonv nor, ih zanc yie zorqv daaih buonv mangc gaax nziex ninh pien mingh fai hnangv haaix nor nor zuqc zorc, zorc wuov dongh naaiv oc, ninh pen naaiv dongh naaiv, ninh pen naaiv. Dongh naaiv ga'naaiv mbuo niouv naaiv, niouv naaiv norm ga'naaiv naaiv, mbuo niouv naaiv liuz bun ninh buonv ken, ken zaaix ken mbiaauc zorc naaiv. Ninh mbuo niouv norm naaiv ninh hlang aiv wuov dongh naaiv, hlang aiv dongh naaiv. Liuz buonv guaic miauc fai setv naaiv niouv, niouv naaiv, naaiv buonv go buonv fatv dongh naaiv. Norm naaiv buonv ken, ken zaaix ken mbiaauc. Liuz naaiv ninh yietc norm pen hnangv nor. Liuz ih zanc yie buonv huaav, buonv biaa nzitv mangc gaax zuqc huaav norm biouv fai mv zuqc oc. Ih zanc buonv huaav norm biouv buonv biaa nzitv. Seix mangc gaax oc. Yie buonv naaiv kungx dongh nyungc forng hnangv, yie daaih buonv guenx nyungc forng nor, buonv buatc aengx gauh ziangx deix aengx gauh dingc. Buonv 60, 70 yotv naaic forng caux mv setv, forng caux mingh zaqc nyei dingc nyei. Ninh ndau wuov buonv buatc ziangx oix dongh ih zanc mv hoqc forng naaiv. Buonv buatc yaac nyei hoqc forng naaiv. Buonv biaa nzitv liuz, mingh mangc gaax huaav zuqc nyei fai mv zuqc liuz, deix daaih aengx ziux jienv bun mbuo mangc oc. Yie buonv biaa nzitv aqv, buonv huaav norm biouv, buonv naaiv 30 yotv nyei dorngx. Hnangv naaiv oc, buonv 30 yotv naaiv zuqc buo nzitv. Naaiv 30 yotv naaiv hnangv nor, zuqc buo nzitv. Mv nzitv naaiv ninh miauc nyei, mv nzitv naaiv setv, setv jomc mv deix buo nzitv naaiv zuqc ziangx nyei. Deix buo nzitv naaiv, yietc, i, buo naaiv, zuqc nyei, zuqc biouv nyei. Buonv naaiv 30 yotv nyei dorngx zuqc hnangv naaiv. Naaiv buoz dongz aqv, mv deix i nzitv naaiv buoz dongz pien mi'aqv. Mbaeqc, 30 yotv naaiv. Naaiv njaih nor daaih 30 yotv nor daaih mv biatv lorqc ndongc naaiv. Deix buoz nzitv naaiv bieqc mi'aqv. Buonv 30 yotv hnangv naaiv. Wuov hnoi buonv 70 yotv, buonv buoz nzitv 70 yotv mv baac ninh daaih zuqc nyei. Buonv naaiv biouv mv baac ninh zuqc nyei. Mv ziangx mv baac mv zuqc, mv ziangx mv baac daaih zuqc naaiv ga'hlen deix dorngx daaih cunx jienv biouv nyei lorqc, mv baac mv zuqc ziangx mbu'ndongx hnangv. Buonv 70 yotv. Ih zanc naaiv yie buonv naaiv mbaeqv yotv naaiv ninh mv maaih dorngx jangv. Maaih taux naaiv 30 yotv hnangv naaiv, buonv buatc hnangv nor. Liuz naaiv dongh loz wuov baengx wuov buonv hnangv nor oc. Ziux jienv bun mbuo mienh muoz-doic mangc gaax naaiv. Taux naaiv oc. Hnangv nor 30 yotv.